Vaihawmte bung 8. Midiante zohna nanung. Huan Ephraimten a kiangah, Bangziaka hichibanga hon bawl e, Midiante na dou ua na hon chial sam louh, a chi uhi. Huchiin nakpitakin amah a tai uhi. Aman a kiang uah, Nou toh gen kak ding ken bang ka hih zou a eita? Abiezerte grep loh sanga Ephraimte grep loh hoihzaw hilou maw? Pathianin Midiante kumpipa Oreb leh Zeeb na khut uah a hon peta hi. Huchiin nou toh gen kak dingin ken bang ka hih zou a eita, a chi hi. Huchiin huai thu a gen takin a tungah a hehna uh a daita hi. Gideon leh a kianga om mi 300ten Jordan lui a phasuk ua, a kan ua, bah mahle uh a delh teitei uhi. Sukkoth a mite kiangah hehpihin kei hon zuite sangpek pe dih ua, a bah mahmah ta uh. Midiante kumpipa Zebah leh Zalmunna a delh ka hi uh, ka hi, a chi hi. Sukkoth a milianten Zebah leh Zalmunna na khuta om khinta uhia? Huchia na sepaihte tanghou ka piak pah mai ding uh, a chi uhi. A chi uh. Gideonin, Hiai ziakin Toupan Zebah leh Zalmunna ka khuta a hon piak chiangin gamdaia ling leh louling neitein na sa uh ka kui kik ding, a chi hi. Huai apan Penuel a hoh tou ua, a kiang uah huchi amah bangin a gen nawn hi. Penuel a miten Sukkoth a mite dawn mah bangin a dawng uhi. Penuel khomite kiangah, Vualzou a ka hong kik nawn chiangin hiai kulh ka hihchim ding, a chi hi. Zebah leh Zalmunna bel Karkor ah a om ua, a sepaihte leh a suahlam mite sepaih a si bangteng 15,000 toh namsau dokin 120,000 leh a si khin, 120,000 lah a si khinta ngal ua. Gideon bel Nob leh Jogbeh suahlam ah a puanin a tengte lampi ah a hoh tou a, sepaihte a va dou a, a sepaihte galmuang takin a na om ngal uhi. Zebah leh Zalmunna a tai kek ua, amau a delh ua. Huchiin Midiante kumpipa nih Zebah leh Zalmunna a man ua, sepaihte tengteng a patausak gawp uhi. Joas tapa Gideon bel kidouna apan nisuah main a hong kik nawn ta hi. Sukkoth a tangval khat a man ua, a thu a dong ua, huchiin Sukkoth a miliante leh upate min a gelhsak vek a, 77 ahi uh. Sukkoth a mite kianga hoh tou a, Zebah leh Zalmunna en dih ve ua, hiaite a kihi ua, Zebah leh Zalmunna na khut ua omsa banga mi bahte tanghou ka piak ding uh, chi a na hon enghou uh, a chi hi. Huchiin huai khua upate a man a, gamdai ling leh louling neitein Sukkoth mite a thuhilh hi. Penuel khokulh a hihchim a, khua a mite leng a that hi. Huchiin Zebah leh Zalmunna kiangah, Tabor tanga na mi thahte uh mi bangchibang ahi ua, a chi hi. Amau, Nangmah bang ahi uh, kumpipa tapate a bang chiat uh, a chi uhi. Aman, Ka unaute ahi uh, ka nu tapate mahmah ahi ve ua, Toupa a hin bangin amaute na hing hawi le uchin zaw, nou hon that lou mah ding hi vengin, a chi hi. A tapa upapen Jether kiangah, Khai, nang le, khai le nang amaute thatin, a chi hi. Himahleh tangvalin a namsau a phawi kei, tangval lel ahih lai ziakin a lau hi. Huchiin Zebah leh Zalmunna in, Nangmah hong kisain hong satlum tanla, piching leh piching kisual ding ahi, a chi uhi. Huchiin Gideon a thou a, Zebah leh Zalmunna a thatin, sangawngsaute ngawng zepnate a la hi. Huchiin Israel miten Gideon kiangah, Nang ka tungah vaihawmin, nang leh na tapa leh na tapa tapa tanin leng, nang Midiante apan lah na hon hunkhe ta ngala, a chi uhi. Gideonin a kiang uah, Ken zaw na tunguah vai ka hawm kei ding, ka tapain leng na tunguah vai a hawm sam kei ding, Toupan na tunguah vai a hawm zaw ding, a chi hi. Gideonin a kiang uah, Thil khat ahihleh hon nget ka ut, michihin na gallak bilbah uh hon pe chiat un, a chi hi. Ismaelte ahih ziak un dangkaeng bilbah a nei uhi. Amau phal takin a hon pe ding uh, a chi uhi. Huchiin puan a phah a, huchibang michihin a gallak bilbah uh a pe khe chiat uhi. Huai dangkaeng bilbah a ngette gikdan dangkaeng sekel 1700 ahi. Hakkolte bilbahte, Midian kumpipate puan sandup simlouhin, a sangawngsaute uh khainiang omte leng tellouhin. Gideonin huaiin ephod a bawl a, a omna Ophrah ah a koih hi. Israel tengtengin hiai thilah ang a kawm uh. Huchiin Gideon leh a inkote adingin thang a hong hita hi. Huchiin Midiante bel Israel suante nuaisiahin a om ua, a tangkhen zou nawn kei uhi. Huchiin Gideon damsung kum 40 sungin gam galmuangin a omta hi. Gideon sihna. Joas tapa Jerubbaal a pai a, a in ah a tengta hi. Gideonin zi tampi a neih ziakin ama suan mahmah tapa 70 a nei hi. Shekem a a meiin tapa a suansak lai hi. A min Abimelek a sa hi. Joas tapa Gideon kha leh khuk tuah a damin a sita hi, a sita a, Abiezerin Ophrah ah a pa Joas han ah a vui hi, a vui uhi. Huan hichi ahong hi a, Gideon a sih phetin Israel suante a kinunghei ua, Baalte toh ang a kawm ua, pathianin Baal Berith a neita uhi. Israel suanten a kim ua melmate tengteng lak apan amau hunkhepa Toupa a Pathian uh a theigige kei uhi. Jerubbaal Gideon kichi mah Israelte tunga theihtawpa hoih suahpa a inkote leng a hehpih kei uhi.